Ayan, Giant Christmas Tree di Pagudpud, Formalen Ana Pasilawan. At yung mga report mga idol para iti Christmas sa Pinas ni Idol Dennis Gabriel Alipio. At yung mga report IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Inarak, iti tagapagod iti Christmas light up iti Rabi, iti munisipyo, iti pagod Ilocos Norte. Iti Giant Christmas tree, nga aramid iti light materials, iti atraksyon, iti sentro, iti munisipyo. Agang po tayo siya't makita no sumreka iti nadakamat ang lugar. Dagiti kay kayo, kahit na pagkawang met, iti Christmas light, kanang Paranaque, iti pakabuklan, iti munisipyo. Nagyaman ni Mayor Rafi Benemerito, gabuti effort iti Municipal Tourism Office, kinaduma pang emplado, nga nang display iti Christmas decorations, iti munisipyo, iti agdang mabalbalin tatang tambayan itong Rabi Silakamat nga ili. Nagyaman pa iti Mayor Presidente, gabuti dapat iti bukod ang Christmas display, itong barangay, nga nagito aramid, manipod sakit materials, kung na dagiti plastic bottles. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.